Tikulandireni programu inanso ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC Television komanso ndikulandireni nonse momwe mukutitsatira pa MBC Radio 1. Dzina langa Blessings Chereuka. Programu imeneyi cholinga chake timakupatsirani nkhani zikuluzikulu zomwe zikuchitika mdziko muno ndipo timazitambasula kuti kumapeto kwake mumvetsetse kuti kodi zikuchokera pati zikulowera kuti mothandizana ndi akatswiri omwe amabwera mpulogalamu imeneyi ya Timvetse namatambasula nkhanizi. Amvula ndakulandirani. Zikomo kwambiri. Steve Dakalira ndakulandiranso programu imeneyi. Omanso Mr. Sambo ndakulandirani. Zikomo kwambiri. Ngani yathu yoyamba programu imeneyi ndionena kuti ntchito ya njanji kunsanje tsopano yafika pa Msanje Boma. Ngati mukumbukira bwinobwino mbuyo mwa president ngati nsakulakwitsa ulendo wawo woyamba ku nyumba ya malamulo anatsindika udali ndi chidwi chachikulu chotabwezeretse ntchito za mayendedwe abanjanji mdziko muno. Ndetaona ndithu ikusuntha kufika pamaka kuchoka pamaka kufika Msanje kenako idzilowera chakubangulako. Nkhani imeneyi ndiyambe Sambo mwayilandira motani? Si nkhani ya chilendo ndi mukakhala nkumayang'ana kapena kumamvetsera mfuwu waukulu umene Malawi akumadandaula ndi nkhani ya mwina zinthu mmene zikukwerera mitengo. Koma mukaonetsetsa nkhani imeneyi monganso nkhani zina zambiri zimene Amalawi akhala akumva nazo ululu mzaka zimenezi zikugundana kwambiri ndi kuti nchimodzimodzi ngati matenda. Munthu kudwala malungo kumangompatsa aspirin zimakhala makangati matenda achi Mulungu asunga. Koma ulendo uno ife ngati a landlocked country, dziko loti sitinagundane ndi doko linali lonse, tinafunika njira yokhazikika imene itipangitse kuti katundu amene akubwera mdziko muno ofunika kwambiri pa miyoyo ya anthu monga fetereza, mankhwala, mafuta agalimoto zimene zamati strategic commodities ndi zina zambiri zipeze njira koma yochipa yofikira Malawi. Komanso tikati tapukusa katundu amene timalima kaya ndi fodya kaya ndi tea tikhalenso ndi njira yochipa yotengera katundu uja kupititsa ku madoko a nyanja zikuluzikulu kaya ndi kunakala kaya ndi kubaila kaya ndi kuti zikusiyana bwanji zimenezi mwina ndifotokoza kaya kuti zikusiyana bwanji ndi njira zimene takhala tikugwiritsa ntchito mu nthawi imene takhala pa democracy. Kusiyana kwake nako katundu amene tingabweretse pakamodzi takhala tikubweretsa pa magalimoto amati matraki kaya ndi mathankala ambiri. Mwandimvetsetse kutanthauza kuti chani wani katundu uja amafika kunoko koma mochedwa, amafika pa mtengo wodula, komanso zimapereka chiopsezo, zimathandizira kuti misewu yathu idziwonongeka msanga chifukwa katundu uja amakhala olemera. Mwandimvetsa kaya ndifake kumayiko anzathu muna amati amadzadzitsa kwambiri amayika matogeti ambiri chani cholinga nkuti anthu aja azilipira to maintain life span ya misewu katundu zimakhala zolemera. Koma nkhani yayikulu kwambiri ndi yakuti zinthu ziwirizi, njira ziwirizi zagwira ntchito mu nthawi ziwiri zosiyana. Ndipo zotsatira zake Amalawi aziona makamaka Amalawi amene adutsa akhala mu nthawi ziwiri zimenezi. Tinagwiritsa ntchito njanji ngati njira yofunikira imene timagwiritsa ntchito kwambiri pobweretsa katundu ndi kudutsa katundu mdziko muno kwa zaka 30. Ndiye tagwiritsa ntchito magalimoto kwa zaka 30 half. Ndi nthawi yoti aliyense akhoza kuvomereza ngati mezi uchitikira pano pakuti koma sizoona kuti tingamanyamule fetereza ogwiritsa ntchito mdziko muno kumabweretsa pa magalimoto. Sizoona zimenezo. Ndi chifukwa chake chifukwa cha maubale abwino amene president wa dziko lino wapanga kunali kosavuta kuti anzathu a dziko la Mozambique munatigayire kapisi kuti inuyo katundu wanu akamafika mudzitsitsira apa, mudzisungira apa, kaya ndi mafuta mudzisungira apa, kaya ndi mafetereza kaya ndi chani kaya mufuna kuti zipita kuti mudzisungira apa. Mwandimvetsetsa chifukwa cha ubale wabwino umene uja ndiye muona kuti pali kacheni kamene kamayenera kuchitika kuti zinthu zizitheke.
koma nkhani yayikulu ndi yakuti imeneja nde njanji kumangidwa ichi nde permanent means of transport kwa dziko ngati la Malawi, the cheapest mode of transport. Tikanakhala kuti nyanja yathu imakafika mpaka na ku Indian Ocean, tidakana kuti ndi tigwise ntchito pamadzi, because njanji ndi madzi pamadzi mpochipa kwambiri kusiyana ndi njanji. Koma ifeyo nyanja yathu singakafika kumene kuti the second cheapest ndi njanji. Mwanimvetse? So ndi boma ili kukhanga likupereka no permanent solution. Koma pamene pakubwera vuto kuti muchimange chimene chochokoma kuzafika kuno chitenga kanthawi. Koma kodi chayambidwa chikuyenda chinthucho imeneyo ndi mphukira yachiyembekezo. Mphukira yachiyembekezo moti mukamationa enafe kuti tikukhanga tikukakamira zinthu ngati zimenezi, sikuti tikukakamira 40 kaya mwina enawo amachokera kwathu kapena mtundu wamodzi ndife enawo kapena amatani ayiso, koma we are looking at kodi ukuti nkatani nanga ukuti nkatani, kodi njira yoyenerera yoti tisiye kwa mibado yakutsogolo ndi chani. This is the best way of living this country imene ifeyo tikamadza choka pa dziko lapansi pano, imene tidzakwanitsira kulisiya dziko li m'manja mwa ana athu in a much better way than than the world we are living in. Dziko li tidzalisiya labwinopo, tidzakhanga tabwezeretsa zimene nsanamira zimene zimapeputsa ululu pa miyoyo ya anthu kusiyana ndi mmene zilili panopa. Kuchotsa panopa zimene boma likuchita likuchotsa panado nkupereka kwinini, kuchotsa aspirin ndikupereka chloroquine, kuti let's deal with this problem once and for all. Mukayiona design ya makamba anduna za transport zonse zimene apanga zomveka kuti kalekale inali apo ndi chifukwa chake akukoloka, ndi chifukwa chokukoloka kuja madzata sefukira taganiza kuti tikweze mwamba 3 meters. That's how mmene mibado inoyo ikuyenda kumaganizira kupanga adapt ku mmene moyo wasinthira. Kodi moyo uno tukutani chifukwa cha kudulidwa kwa mitengo, kumabwera masayikloni, kusefukira kwa madzi, ndetirani tiye tichikweze kuti because this is a heavy investment. Pakulowa ndalama zambiri kubasa panepa simungangochika kuti basi muyale as long as chayenda nsanga ndi madzi akabwera kukolesa ndito mapanga chani, koma kulibwera tiye tipange zinthu zolongosoka zolimba ngati mmene akupangira misewu mucha. Mwandimvetsetse ngati mmene akupangira misewu wa M1 panakale pano matuchoka kulilongo kafika kwa Kasungu cruising, koma msewu wolimba pasana ika simenti kudinda kumodzi ndi doti asanatani chimodzimodzi ngati mmene akupangira njanjicha. Ndi muganiza Malawi kuti kodi katundu tikadakhala kuti zimene zija tidakonzanso kuchoka 1994 lero lobwezi tikudandaula lokwera kwa mitengo. Mwandimvetsaka? So mawu anga omaliza pa nkhani imeneyi ndakuti ngakhale kuli kovuta kuti mu dziko la democracy mmene anthu amasemphana maganizo pa zina, koma ngati dziko tiyeni tiyesetse pa zinthu zofunika ku dziko lino, pa zinthu zokhazo zofunika ku chuma cha dziko lino ndi nzika za dziko lino, tiyeni tidziyesetsa kuganiza mofanana, tidziyesetsa kuganiza dziko linolo kusiyana mu ndale zinazo koma izizo izi za ndale zikhoza kusiyana, zachani tikhoza kusiyana, koma pa zokhazo zofunika ku chuma cha dziko, pa zokhazo zofunika ku pobwezeretsa pride glory ya dziko linolo, njanji, misewu, maphunziro, chani pa zokhazo zofunika pa pride, zinthu zimene zingabweretse pride ku dziko linolo, chuma, nkhani za forex izi chani mafactory, zokhazo zofunikazo tiyeni tidziganiza pa Chingereza amati ndi umwini wa dziko, patriotism. Mwandimvetsaka? Kaya ndatola nkhani zimene zija zofunika ku dziko musalephere kunena chifukwa inuyo simugwirizana ndi mtsogoleri wa dziko lino nthawi imeneyo, no, kapena simusapota chipani chakuti ayi nenani chifukwa chakuti ndi zofunika ku dziko zidzathandiza ana anu inuyo zimenezozo, komanso zithandiza kutukula chuma cha dziko lino chimene ndi khumbo la munthu ina aliyense padakali pano. Ndamaliza chabwino. Steve Dagalira njanji tsopano yafika pa boma ku Nsanje. Yes.
ndingo yambira pompo pena asira mpeka sama nkhani ndimene yoti ambiri ndoti achitangana atitengera mkalasi paja mkalasi uja makhala kuimba nyimbo factors of production pamafunika zakuti akati pamafunika energy ndiyo ku Mozambique konko interconnector ija ikangati kusongolanso delegation ina inapita kumeneko kuposa chidwa apa yaisuku akulu chani amakaona abale athu omwe wa ku Mozambique tikugwira nawo limodzi apa ndi tikukamba tsopano transport talwa yokayo production iji transport kodi tichite bwanji iyayi tiye titakonza njanje mayendedwe alongosoke mwina chimene ambiri akuyenera kuti adziwe ndi ichi mmene anena mzoti katundu ambiri panopati kumanyamula pa mwina matraki pa galimoto chani nawo nchifukwa chani anthu akumbiri akumalimbikira kunoti iyayi kuli bwino tiziyenda pa njanje katundu tizinyamula pa njanje ndalama imene tikulipira tikamayendera tikamatumiza katundu uja tikamachita transport katundu pa magalimoto tikhoza kuichepetsa ndi theka 50% half tikhoza kudula tikakhala kuti katundu wambiri amene akubwera mdziko muno akuyenda pogwiritsira ntchito sitima ya pamtunda kumayenda pa njanje pacha ndiye nchifukwa chake ambiri akunena kuti solution kapena kuti yankho la mavuto ena ndiye nawo kaya kukwera mitengo kwa katundu chiyani zimene zijazi kuti lithane nazo yankho lagona mu njanje ndiye sanchifukwa keso boma lakangalika kuti na maulendo apanjanje ayambe akhalenso ndithu muja mmene zidakhalira zimakhalira kale mbiri mmene ali mbiri yakale kumati ayi ndithu kaya ndi zako mundazo kaya ndi mafuta kaya nsuga amene kaya dziyani zikamabwera kuno ziziyenda mmene muja pano tikamba pano mawagoni sakubwera kuti mawagoni amafuta awuyenda pomwe muno munjanje malo moti ayi titenge mwina matanka ochepa zikubwera pambudzi mawagoni ziyedza mbirimbiri pakamodzi so ndi nkhani yabwino kwa basi andi mpake mnaona kuti mpaka anduna ananyadira kumaso namva mfumu chimombo yes autena manena kuti nzabodza bwerani mudzaone ife mafumu tigwira ntchito kuti masomphenya amene wawo asatayike iya chifukwa choti nkhani yake ndiyomwe ijati ndale sakudya zimene alina akulu akuti kuti tisamangolowetsa ndale paliponse chifukwa choti ulendo uja president Dr. Lazarus Chakwera adadzapita kukayenda kumene kunsanje atakafika kumene kuja ambiri amachepsa ali mukuti njanje tangoona limene kukuonekeramo njanjeyo iyenda mtunda ochuluka bwanji sizinayambike sizingatheke ambiri they were pessimistic ndiye dzulo lijano tsopano kukhanga tinotino adzidzimuka kuti kuti kunja kuti kwaja eti kutiro anthu lero titsungusule m'maso tidzidziwa kuti yayi ndithu pamene tikufunira zabwino dziko lathu pamene tikufuna kuti development chitukuko chipite patsogolo timafunika tonse tikepo chidwi we should work as a unit a unified vision kumakhala nthuto masomphenya athu tikufuna tikwaniritse izi now ngati tingati amene ndiyoti president ndi commander sindingati amene atsogolera ngati amene akutsogolera uja commander uja iye akumaona zapo akuyang'ana patali kuti akuluakulu ifeyo tikhoza kukafikira pamene pajapa koma kuti tifikira pamenepo tichite motere mukuyenera kuti nanunso ngati anthu as citizens amene mudamulemba ntchito general uja president uja pompatsa vote amene mudamulemba ntchito kuti akuti atitengera pamenepo masomphenya ndi amenewa tatiyeni bwanji tigwirane manje tisapoti it can be done apa zachitaonekera kuti ndi zotheka zikuchitika watsala amene afuna kuti akhale namapeneka zake zimenezo koma otherwise apa pande kuti chitukuko vision chayikutani ikutheka ndiye tatiyeni tisachedwe ndi iyayi ine koma ine ngati ndi chimani changa ine koma ndiwakuti iyayi Malawi ndi mmodzi dziko ndi lomweri ndiye tiyeni amene alipo andi president alipo ndi amene ndachakwera amene atitsogolera zimene tikuzionazo so tiyeni zimene tikuziona zikugwirika ndi maso zochitikazo tiyeni tisapote mavuto samalephera kuliwonse mapezeka tina apa ndi apa totsamwitsa koma ndithu munthu you prevail nyumba mchalichi mavuto amapezeka zimapezeka koma zazikulu zokhazo kumazoti makolo amati kodi mwanayo kakhanga kabudula katha koma sikunani kuti apo tikabudula watha sapite kusukulu tatengani
akanchitire kachigamba tatatata pamene paja mudikira tumpeza adika kuti mafendi tingulira ayi timpezera sapato koma mwana uja wapita kusukulu zinthu zikutani kodi zikutheka zikusunda ndiye tiye ndizikhala ndithu ndi chikhulupiriro komanso masomphenya kuti we should run with the vision pamene anthu aja amene atitsogolera akutiuza nafenso tizikhala amene muja kuyenda nawo limodzi mwina ndasiyira amvula chabwino tikupitirira amvula akupatsirani kale nkhani ndi imene yoti njanji tsopano yafika pa msanje kuboma uko ndikukhulupirira kuti njanji ndi chimodzi chinthu chimene chachitika uchapitirizidwa mboma la Chakwera noseno Amalawi akudziwa kuti nkhani ya njanji yakhala yongokhamba kamwa basi oyongokamba nkhani ya kampeni panga izi panga shere zambezi zapanga zina ndi zina koma real development ya njanji yachitika ikuchitika ikuoneka ndi maso ikuoneka ndi maso anthu pene anapita nduna zulu kaona kuti njanji yadusa pa nsanje kumabwera mtunda kumapita kupangula kuti uzaka connection zinthu zamtengwa patali kwambiri ndikukhulupirira kuti chitukuko chimenecho chofuna kugawana ndi Amalawi kuti azichiona ife ngati pa program ya Timvetse inakuyenera kuti tijilankhule kuti Amalawi amene alibe mwayi ukaona kuti zikuchitika zichani pakati aziona andi nkhani ya njanji ndi chimodzi chinthu chimene achakwera mwina ziko liziwa kumbuka nalo kumapita msogolo chikwa nkhani ya njanji ikuyenda tinambo bweresa mafuta pa njanji connection ya njanji umapita kumawatizi ikuyenda abe ndithu andi maplani ya njanji ina kuti akapange connect ndi kutunduma chakumpoto ya Malawi utazala ndi zinthu zituko zabwino zoneza kuti ndi zabwino so njanji ndi chinthu chimodzi chimene Amalawi anzathu amene amakhala mbali ya njanji amanyadira chifukwa panopo anthu ena akugwera ya njanji akutenga katundu wawo pa njanji zinthu zambiri anthu akulembedwa ntchito mu njanji momwe andi chitukuko chimenecho nchabwino andiposa chedwa apa akamaliza panga connect ndote kuti kuza kumapita kubeira kuzera pa njanji zinthu zabwino so chitukuko chimenechi nchofuna kuti Amalawi tinyadire komanso mangidwe atsopano akulimbana ndi kuononga kwa njanji pa nthawi zino naona zikuonesa mene akuocherera kuti zinthu zija njanji zikhala munthu wina sangaisewerese kuti afune aisewerese ngati madera ena mwene njanji mene kumonongeka so ngati Amalawi tizitopanga celebrate zinthu zimene zikuchitika bwino tisiye kuganiza za chipani ozipani o tisiye mpikisano pamene tikunena zinthu zimene ndi achievement tosefe tipange celebrate so mwina nkhani ya njanji ndi yabwino yoti tosefe tizilankhula nayiona kuti ikuyenda bwino tingwapempha Jacob Bahara ndi ena amene amayang'ana za njanji o za development ngati imene azilankhula pafupi chifukwa nthawi zina chimene chimativuta anthu ife kusalankhula zabwino zimene zachitika mu nthawi yathu so ndinganene kuti njanji njo chinthu chabwino kwambiri chikwa kutithandiza is the cheapest mode of transport kusatira zabasi koma cheapest mode of transport ikuoneka kuti ikukhala bwino andi zinthu zabwino chabwino mwina timalize nkhani imeneyo Steve dakalirana kambapo zonena kuti kumayenda ndi masomphenya adziko musayang'ana kuti ndi chipani chanji mtsogoleri wa nthawi imeneyoyo ndi anji inuyo wampika sambo mwina mutsiriza motani powunikira makamaka unena kuti tikukamba zatsogolo la Malawi Amalawi ene akewo azilandira bwanji nkhani imeneyi mukayang'anitsitsa takhala tikukamba nkhani ya mafuta it's a strategic commodity lero tikukamba nkhani ya mfukira kumbali ya transport kuti kwameraso china kumeneko chopatsa chiyembekezo patakhala pamunda tikhoza kunena kuti mbewu zimene tikudalira kuti tidzakhale ndi moyo wabwino mmera wake watuluka bwino mukundimvetsa kaya
kunkhani ya mafuta tapeza njira yogulira mafuta ochipa komanso tikuyenera kupeza njira kuti mafuta otakula ochipaja afike ku Malawi kuno pa njira siyota Pamutu ogula ochipa ndikuabweretsa modula mwanipetsa kaya nde mukaona there is a clear view kuti olo kutsegula chonchi kumayang'ana kuti kodi nkhani ya kulimi zikuyenda bwanji kumene ku solution yapezeka apititsa kwa anifu kukubwera akulimbisa nkhani za irrigation tidzili makatatu mwanipetsa kaya mukaona pa transport ya mukaona pa production muona kuti akuyesetsa kuti tikhale ndi magetsi okwanira interconnection kuonjezera tukumva nkhani za mpatamanga ndalama zinabwera kale $, kuti amange mpatamanga hydropower uje kufunitsitsa kuti tikhale ndi mukang'ananso komwe kumuona kuti kubwera kamwamba komayi kuyesetsa kuti tikhale ndi magetsi okwanira chifukwa sitingapange produce zinthu zimene tikulimbikitsa kuti zili mazi ngati sikhale ndi magetsi okwanira koma zimenezi tikapanga tikakwanitsa nanga tidziyendetsa bwanji mwanipetsaka ndisadabwere kuyendetsako ngakhale ku nkhani zathu za miyala ya mtengo wapatali migodi tipange bwanji zakhala zikungotuluka zinthuzi amalawi sakupindula muona kuti anadzayimitsa kaye kenaka nkuyamba kukonzanso malamulo ake kenaka nkubwera kuika kampani yoti dziyang'anira ziti zimenezi aliyense ogula miyala ndi kuti ndalama zizikalowa kuti kampani meja nkukatukira ku account number 1 ndi kuti tatsegula papa ngati kumanganso M1 wa nkhani imeneyi ngati kuikanso auction holdings kumbali ya miyala ya mtengo wapatali mukachoka pamenepo mubwerano pa nkhani ya transport kodi nkhani ya transport ititani koma tibwezeretseni njanji fora khati kuluza ndalama zambiri mwachitsanzo muona kuti mafuta amene amanyamula kwa mafuta ochuluka kwambiri makampani magalimoto muona kuti samdziko muno mukayang'anisitsa anthu amene ali matraka mdziko muno ndi ochepa ndi kuti ndalama zambiri zikupitanso komwe kucha pamene kadakhala kuti tili ndi njanji mwachitsanzo kuchokera ku Mbeya kumene njanji inafika kuchokera ku Dar es Salaam ife nkupanga connect kumene kuja kwambira nawo anzathu kuti mpaka nafika pa Karonga olo kuchitipa pa Karonga tidzigwetsa mafuta aja pa madzi tanka la pa madzi nkumayenda uzasiya pa Chipoka uzasiya kusalima mpaka na kuliwonde muona kuti tatsitsa kwambiri mwanipetsaka koma kuyambirira tiseguleni pafupi pa ndiyifake maona uku njanji kuta ikubwera mphukiraso inaja kumbali ya transport nanga misewu akukonzanso misewu mubwere kumaphunziro muone kuvuta nalotani tiwonjezere investment ana ngakhale osauka asavutike kupita ku university nanga aku primary tani tiye ntialembere aphunzitsa ambiri kwalembedwa aphunzitsa ambiri malemu aziphunzitsoso ena akhala mwina 15-12 years asana kwezedwa pachito tiye ntiakwezeni koma nankhati takweza ndi nanga tiye ntimangeso mabuloko ambiri a school 10,000 akumangidwa nanga kuchitetezo muona kuti zinthu zikwe mbali iliyonse mukayang'anitsitsa yagwiridwa pokuyankhani funso lanu mukayang'ana mbali ina iliyonse muona kuti kukumera mphukira ya nyuwani mphukira ya chiyembekezo mwanipetsaka ndi chifukwa chake ife tikumanena kuti amalawi tiye timvetsetse kuti kodi chimene chikuchitika m'Malawi muno ndi chani koma chimodzimodzi mukafuna kumanga chinthu chachitali pansiso mmakumba kwambiri maziko vuto limene lakhalapo m'Malawi muno kuchoka 2020 ndilakuti anthu samaona ifoti foundation imamangidwa kuchoka pansi mwanipetsaka anthu samaona kuti kodi mukuti president yakupanga chani mwanipetsaka lerolo foundation ija yachoka pansi kwambiri yayamba nokuoneka kuti nyumba ija yatuluka mwanipetsaka njanji ijatui ali afika ndi masanja anaja akona mpaka na 33,000 ili nkhani ya jivi chijatheka mwanipetsaka anaja alimbedwa ntchito manesi aja mangokhalaja nyumba zijampana zafika 4,000 zijamamanga akumangira apolisi zija malubino aja anasiya kuphedwa foundation yatukira paja pantunda ndikuti chakhala chimanga tikhozera kuti panopa mmera ukukwanitsa masamba 5 mukundipetsera masamba 5 atuluka ndilo loti khakati kuno ukhoza kumaona uko kuti kuli mmera
zimenezo nzimene tikufuna kuti amalawi amvetsetse zimenezo nzimene takhala tikusemphana mwina ndi anthu ena kuti azikhala ngati mwina akuti koka kutani nangasi zimene zikukhala ngati zikusemphana ndi iwowo mmene amaganizira mwamvetsa ndi mmene akhala akuchitira kumbuyomo takhala tikunena kuti mavuto onse amene tili nawo mdziko munomu ena akhoza kuchepa kwambiri akamba adakalira kuti njanji yokhayo tikutsitsa by half mtengo wa zinthu zambiri m'Malawi muno mwamvetsa komanso ndi chinthu chimodzi ndi njira imodzi imene imayitana kwambiri anthu odzapanga invest ku Malawi kuno chifukwa choti ifeyo tikapukuta tipanga masafu tipanga machani tifuna kupanga export pa njira yochipa osati yodula kufuna kukutanitsa ma raw materials abwera pa njira yochipa osati yodula mwamvetsa tifuna kupanga export foja abwera tipanga export pa mtengo otani ochipa zimenezozo nchimodzimodzi ngati magetsi ngati tili magetsi okwanira anthu achama zoti kuno tikabweretsa factory yathu tikayika ndalama zathu mwina ka $1 billion zimene zikati zatha kukwanitsa kupukusa mwansanga magetsi osazimazima osatani kutinso magetsi odalirika tiye tikayika ndalama zathu mafactors amene amapanga attract amodzi mwa mafactors akuluakulu amene amakodola kwambiri ma investors anthu odzayika ndalama zawo mdziko ndi transport komanso amount of power muli ndi magetsi ochuluka bwanji zimenezo zimene boma lilufuna kuti litukule libwezeretse kuti anthu aja kamabwera adzibwera kulimba mtima tilekeze pamene Steve umaliza motani nkhani imene ya njanji ayi kule mmaliza wake tingonena kuti ndithu zikuchitika apa ndizichamana kuti doing the right thing at the right time and pressing the right button at the right time. Yes. Chifukwa tiye ndinene pano musabisa chikhala kuti president Dr. Chakwera adali munthu wawedewede sadakachita press mabutton kukagweleza maneba bwera tilonjerane wa ku Mozambique tiye tidziwane tiye tichite chidyerano iwe wa ku Zambia tiye tichite ubale ndithu okoma neba amene neba wako ndi amakhala kuti wapafupi mamudalira zimene zija that diplomacy ndithu zomoneka ngati kuti angocheza angotani mmene muja mu ubale muja ndi mmene umamanga mtendere mwanena uja adayimba kale ubale umamanga mtendere now mtendere uja tsopano wayamba kubwera ndi zipatso zina zimene tikuzionazi kodi chinzanga osadandaula Malawi ndi Mozambique ndife amodzi tatiye titere apa zitheka mufuna njanji ziyende mwakuti tiye niyale njanji dzaleni ndizo zikuthekazo ayi magetsi simeneyo sinkhani tiye titapitsana apa titere inu muzichita benefit ifeso kunochita benefit dera lathu la ku Southern Africa sadiki likutukuka nkhani ndiyo chitukuko chimene anthu akuchifuna transport very very key mene ndakale kuti ngakhale misewu bambo mukamapita mukamayenda Lilongwe ife zoti tinabadwira mu Lilongwe nkukulira mu Lilongwe panopa zikukhala ngati mbiri yakale chifukwa umati ukapita umaona musiyani nthawi zonse tsono pa sento pano ndiyende bwanji ndilowere kuti muona akandikuti ndikafika kwathu kujenderani ndiyende bwanji chifukwa kuti kale paiti ndipa pamakalai basi ka roundabout konka pano pali chuma dzimisewu dzambirimbiri chani iya ichifike pa sento po ino pa sento pali ka roundabout apa pano pamukuti mpakana dzimisewu dzachitotambalala dzambirimbiri transport network ijamine apa tukamba za njanji tili kunsanje ndesi kunsanje kukhako njanji yapa ntunda sitima zapa ntunda paja kulisalima kuli achina njinji uku kaya kuti mwana kuja kuli wonde amapititsa chimangadi mageni sitazona kali so nkhani njoni kuti ndithu mukakhala kuti dziko olo mbanja olo pakhomo pali utsogoleri wa masomphenya ana safa ndi njala ayi ndithu simungatayike ndiye tiyamikire andi mpake ndimaona kuti anduna adasangalala kwa basi andi china chimene adaonjezera mwina tinenenso pano anthu amati ngosayamika satere adanena kuti ena adamanga paja kuti akuti doko la nsanje chimangokhala tu aliyese amangochiyang'ana maboma onse amabwera amangoona nthawi imeneyo inali $19.8 billion 19.8 billion Malawi kwacha investment imene kama zambiri chingokhala pano ndizo akuti kodi metatero mutu ndi njanji zabwera pansi kuti ship ya makamaka container yard ya ife yakuno Malawi tidzikasiya umene kucha zikamabwera zithutekera
kunyanja ya mchereko dzaenda zikukwera dzaenda pa sitima pa mtunda ija dzikabwera kokasunga kwake kuti makontena ake ndi amenewa tikasiya kumene kuja padoko paja ndileso kumene kukhala amra alembedwa ntchito chani kumene Chito chifaka mfumu aja usanga mpaka ayonera game patali aiwonera gemu patali akuti apa palikhani apa ndithu ndide amalawi ine ndingomaliza wano masiku ano ndingomaliza momwe mura okomatani okomatani nditudi chabwino amvula titsendere nkhani imene ya njanji konsana hayi anzangala nkhulakale kwambiri kuti njanji ndi chitukuko chapamwamba kwambiri chifukwa Malawi amene timaziwa wakale wanali wa njanji de titabwera matipate nazaiwala njanji de kuyambiranso kukonza chinthu chantengwa patali kwambiri ande nikonena kuti development apanga kugwirisa njanji timagwirisa pano chounakala mpaka kutenga katundu wina waku Mozambique kupita naye kumwatize ndi chinthu chantengwa patali so njanje ndi chitukuko chimene tizikumbukira nacho chakwera ndi chinthu chapamwamba kwambiri sichimayang'anaso zachipani sichimayang'anaso kuti kuli ndani koma ndi chitukuko chotonse chotena kumaombera manja kuti zinthu zikuyenda bwino apande zikuteka ndithu so mwina ningosiya pomwepo tizakambaso siku lina kuti chimenechi ndi chitukuko chimene cholozeka chogirika chotosefe ngati Malawi mene tupita pa 16 September tisaiwale tiziziwa kuti chitukuko cha njanje chagwira nsewu ande kwambiri tizikumbukira kuti tikamachonga pa box chakwera tizikumbukira kuti njanje ndi chimodzi cha zinthu zapamwamba zimene tingazitchule chabwino tipite ku nkhani yathu yotsatira nkhani imeneyi tili mkatikati mwa kampeni ndipo misonkhano ikuchitika komano mkatikati mwa ndime kunakonzedwa mtsutso kapena kuti debate ya omwe akudzapikisana nawo pa president mdziko muno komano debate imeneyi president wa dziko lino yemwenso ndi candidate wa chipani cha Malawi Congress Dr. Lazarus Chakwera analengeza dzulo kuti sakhala nawo patangotha maminitsi ochepa kwambiri president wa chipani cha DPP analengezanso kudzera kwa ana Malomba analemba pa Facebook page pawo kuti iwowo za debate ngati chipani samapanga nawo anatsindika ndithu samapanga nawo kusiyana kwake Achakwera ananena kuti ndokonzeka patakonzeka zina ndi zina nona kuti palibe kumasukirana kukonzekera debate imeneyi koma zitatizakonzeka ndokonzeka kuti adzipanga nawo mtsutso umeneyo lero tiziyambira pompa amvula azikhala umalizira ampeka sampo mwayilandira bwanji nkhani imeneyi ndinene kuti zimene ndiyankha pa nkhani imeneyi ndi maganizo anga chabwino pano timapereka maganizo athu nkhani tikukamba panoyi mimwe mwayibweretsani ndi nkhani ya ndale chabwino anthu mukuatchulawo atsogoleri ndatsogoleri azipani za ndale mandimvetsa kale zimene makalata mukuanena kuti azineneri amenewo akupanga komenti kapena akupereka maganizo awo kapena position pa ndale pa nkhani ya ndale debate iyo amati akapange ndi anthu andale yankhoso limene labwera kumene ndale chabwino mwandipezetse ndikukamba zimene zifa chani mukhoza kundivomereza kuolekana ndi mmene zakhalira kumbuyoko takhala tikumadziwa kuchokera patali kuti tsiku lakuti kudzakhala madebate ama president and pamakhala hype ina yake some kind of openness kuti chikuchitika ndi chakuti akuti uje nthawi zine mwina timaona mapodium aja jambula kumadziwira kuti akuti apadzakhala uja apadzakhala pamakhala hype ina yake yachilendo imene ikukhala ngati kuti palibe pakukhala ngati pakhala ngati kachinsisi choncho chibisalirano kukhala ngati kuti amene akupanga organize iwo akubisa kapena kuti zosalongosoka bwinobwino number 1 number 2
awa ndi maganizo anga ndibwerezeso nkhonya ili makhala ndi malamulo nkhonya imakhala ndi malamulo imakhalanso ndi makategori pamakhala heavyweight middleweight lightweight ndeka kumusiku amati chani kaya olo kwayala kuti akulawo ndi ma heavyweight umadziwa soti yes umomoti ndakatundu awa ndi ma lightweight mmatha kuonanso kuchepa kwake anthu ake awa ma middleweight mmatha kuonanso kuti awa ndi ma middleweight sizingatheke kawiri sizitheka kukatenga heavyweight kuti akamenyane ndi lightweight muphwanya malamulo ndiye kuti uja lightweight uja mufuna pali zinthu ziwiri mufuna kuti lightweight uja atchuke kuti ndakamenyana ndi heavyweight kapena mufuna kuphala ile lightweight pamene lightweight ndi amene akakhalakhala mwina akhoza zafika paja heavyweight mundimvetsa ndati pali zinthu ziwiri ndakamba nkhani ya malamulo pandaleso chimodzimodzi ndikamba nkhani ya boxing pamakhala heavyweight middleweight ndi lightweight lightweight iyo ndi kuti anthu ochepa patupiwa kuti amabweza so pasikelo kuti achinadakalira mwina tetero kapena ma lightweight ndi pali ena ma heavyweight ma giant oti umbakiro dziti akati akukhomana kuti chafika muziti awo mayesa akonde uyonde olo dzanzi kuma ma heavyweight amene ndiye ndikunena kuti kuyika apa kuti mutenge heavyweight ndi lightweight kuti amenyane pali zinthu ziwiri zimene mafuna upanga achieve one mukufuna kuti uyu atchuke wang'onoyu kuti akuti anakayima ndi heavyweight mwandimvetsa kani kapena cholinga chanu mukufuna kuti uyuyu heavyweight aluze credibility yake kuti mwana osawa mpaka nokayima ndi lightweight mwandimvetsa kani ndi chifukwa chake amaletsa zimenezo ndiye kundale ngakhale ena ndi pakamwa amagwiritsa ntchito mawu kuti ife ndi chipani chachikulu chimodzimodzinso lightweight chakhoza umayankhula ma radio ma tv ineyo ndikagwetsa pene pakamwa koma chimene timadziwira kuti uyu ndi lightweight akamkweza pasikelo inde ikatuluka 15 kgs ka 45 maziti lightweight uja akabwera kudzatuluka 200 400 kg 350 kg tumazoti heavyweight akatundu umanga mmawa ndiye how do you measure heavyweights in politics how do you measure heavyweights in as far as parties are concerned kuti zipani mukamati chipani ichi ndi heavyweight tikatenga nkwayika pasikelo pa ulendo uno heavyweight ndi Malawi Congress Party chifukwa chani akwanitsa kuyika ma MPs m'makonstituency monse seconded by mwina mathamangira ku middleweight kapena wachiwiri wake DPP yayika kandi 198 ma MPs kandi 190 yani ka 190 amene akwanitsa amene mwina akhoza mathamangira kuti middleweight mwandimvetsa kani ena onsewo ayika ma 70 ma 50 amenewa ndi ma lightweight ndikufananiza boxing ndija ndati awa ndimaganizo anga ndiye kuona kwanga as there is ngati chifukwa chimene anthu anenera kuti akulakulo nakoza ndi ndale mpaka ndikayime ndi munthu amene waika ma MPs 70 ndeti dzikakamba za national plan ya agriculture national plan ya mining iye waika ma MP 70 ndikapindula bwanji ndithamange kwanthu amene akavoteka kusiyana kuti dzikakana ndi uyo wakani waika dzikakhala mpaka debate ndi munthu amene waika ma MP 8 okhayi 8 onso kuti akwane kumachitodikirira kuti enawo amene akwiya kuma primaries ndani tingotenga ngati nimwakwiya kumene kwengobwera ni kuno kuganiza kwanga right tiwana ngati angono ta akulakulo izi zitichedwetsa izi tithamangire kuti kwanthu komanso ndikuona ngati kuti awa Malawi Congress Party maganizo anga right Malawi Congress Party awararayi ifeyo
munthu amene ngalole kuyima naye mulingi ndi uyu wa DPP Peter Mutharika kuganiza kwangatu akuongeresimana ngati Mutharika sabwera palibe chifukwa choti tipite fondere nawo zijamamva kuti akuti box amanga chifukwa choti wina anali wamphamvu kwambiri wachola khosi zake muna paphwanyidwa malamulo komano akadakhala kuti apita Mutharika apita ku debate ndikukhulupirira kuti akapita chikhulupiriro changa cha ine ndikukhulupirira ndithu kuti mwina achakwera adakapita kuti adzikatsutsana kuti iwe runzanga unkapha Malubino munthawi yako Malubino amaphedwa ine munthawi yanga ndikwalema ntchito Malubino iwe munthawi yako tase ngati ukumbukira anthu amaba mafuta iwe umagwiritsa ntchito madobadoba amagula mafuta ine ase panopo ndikugula G2G ndipo ndikugula half pa mtengo umene umagulira iweyo mwandipesa kani presence ya Mutharika idakakhala kodokodo wachakwera kuti yes amene ndimafuna ndi uyuyu kuti adzikatsutsana kuti ambwana iwe munthawi yako umangolipiratu ana 5,000 koma amafika pa 6,000 ku university zina zonse zimalongosoka bwino koma ineyo ndafika pa 33,000 iwe tambwana munthawi yako magetsi anali pa 11%. Anthu amene anali magetsi mdziko muno 11 pa $100 koma ine muzaka 5 ndakankha kuchoka pa 11 kukafika pa 25% muzaka 5 iwe munthawi yako ma irrigation schemes zosanala kufa ine muzaka 5 ndakonza zonse zimene zichapa napeza mbogera ntchito ndipo ndayambanso kuonjezera ndipo mpaka ndatenga anifu ngakhale asilikali ankhondo ndakwanitsa kuti at least azithandiza ulimi kuti tibwezeretse chakudya pamene tikudandaula ndi nkhani za climate change koma iwe sumpanga zose iwe munthawi yako ase udakanika kutchula figure ya manyumba amene udalonjeza koma ine ndikumatchula muli matima anthu akumaonanso apolisi senaso manyumba awataniso alowaso mwina manyumba panopa akuthamangira 400,000 4,000 5,000 ndamanga ndikumanga ena ali nkati ndikupitiriza ine ase ndikusegula kuti barracks yanyuwani kuchitipa kumeneko nkutunda kunkumalira kwa dziko lino tinafunika tikhazike tiwongezere chitetezo kumene ase kwa zaka 30 iwe sumaona kuti M1 wathuka ine ndikumanganso komanso ndikumanga olimba iwe sunamangira ise ndimaona ngati nanga zimene zakakamba bwanji ndi munthu woti alili wayika ma MPs 7 amwe nkhani ndikamba panosa pali zina nkhani zina zoti zimafunika mamulumuzana inde osati kuti wina akangopezeka pamene pokuti anthu azimutchula kuti kodi ndi yako chifukwa wapanga create platform kuti wina ayi ine ndikukhulupirira ndithu akanakhala kuti che Mutharika anapita kumene Professor Mutharika kuti anapita ndikuti kuti atakapita ine kuganiza kwanga ndikuona ngati it was going to be a strong invitation an appetite idakapanga mudyo kuti yes uyu ndikatsutsane naye chifukwa ndamene ndasinthana naye pompano ikadakhala boxing adakanena kuti this is a rematch chifukwa mu 2020 mu 2019 anakhala ngati adaluma khutu kapena ankandimenya malo blows koma mu 2020 rematch ya 2020 ndinamugwetsa pano patafuna rematch yes tiye koma nanga mwina ndikuona ngati pamene popo ndikuona ngati mwina sipanakhala bwino mwina chimene chapangitsalana akuluakulu bwanji sitamange kumawisa stop izili zisiye amenewa maganizo matsindika ndikubwereza amenewa ndipo sindikunyoza munthu ngati analysis ndapanga panoyi yakuitsa munthu inde sitingankhule ali nufula anthu operekaso maganizo awo semphana ndi anga omosati kuti kwanana kapena kunyozana kapena kumenyana ayi awa ndi maganizo anga chabe kuti mwina kapena achakwera mata kuti munanzika kambirana ndi munthu amene adabweretsa magenerator ngati mizi yoyetsera magetsi amene adabweretsa Power Market Limited ndikamuuza kuti iwe zinthu zako zikantathamangitsa ndadziyotsa magetsi akutani muno akuyaka ngati akuzimazima ndanyamata koma adatsala mu system amene apanga dzipongwe iwe cement umapangana ndi anthu uleja ine ndabweretsa cement wina kuti anthu amene zimene mapulani aniwo awonongeke ndikuona ngati mwina amafuna adzikakambirana zimene zozo koma ngati uyu kulibe winayo zovuta kwambiri olotokhala ngati sindingapiteko
Steve, adusa mwambiri Ko basi. kumatsindika unaoda wawa ndi maganizo maganizo aine Yes. iweso maganizo ako chimene ndinganechona kuti concept ya presidential debate sikuti ndi yachilendo kwenikweni ngakhale maiko akunja kuti makhati kumva tikumaona iyayi kuli presidential debate kaya ndi ku US kakhala atsala pang'ono kuti achite chisankho muona mabwera pamodzi tiyeni mwambiri muzimakhala zikuchitika ndithu tikayang'ana konkuno ngakhale za kaya ndi makhansala ma MP anayisidwa pano tinokamba pano ali pa ground bize ndithu ndi ma aspirants osiyanasiyana tichite debate now chimene chavuta apa nchonena kuti amene akukonza mwambo umenewo autsogolerawo malinga ndikamva amene akuyankhulira akufotokozera ndithu mbali zosiyanasiyana tamva mayi Jesse Kabwira kwina konso ana malomba kumaona kuti zukhanga kuti imene wanena kuti ndichibisalirano chifukwa kuti kukakhala ngati kwina ndapereka zitsanzo ndapereka kumaiko ena kuja kumakhala transparency Yes. kumadziwa ndithu pachita makhala ndi debate imakhala tsiku lakulu kuti debate imeneyi ikazama pachani ikazama izama pachani tiyenda nayo motani how it will shape up now mukamapita kumene kuja kuti mulunjika ku tsiku la debate kuja mmakhala kuti ndikuti mwina pali task force mukuyendera limodzi now task force imene chaiso kuti ngokhala kuti mungokhala amene mukonzana iyayi there has to be in that steering committee mukuyenda kukhala kuti ndikuti so amene atenga mbali aja ali mene muja ali ndi mawu nawonso adzitha kupereka kuti ife amene tikondera apa bwanji titatere kumaongolerana limodzi kuti nthawi ija ikamayandikira pasadzakhale ma surprises kapena kuti ena kuti akukonza chani umenewo afuna kukhale zotani sitikuyendera limodzi sitikumvana ndiye ndiyesa kuti mina chimene chakula ndi chimenecho pomvera amene adandaulira ena ndi ena muja ndithudi ndiye sizinadabwitse kwenikweni kumva kuti ma main player tisaname ma key players ndi omwewo amene tikana kuti akachinyamula chinthu chimenecho kuti chifike pa debate yoti yeniyeni ya ma presidential candidates imene ndinamuja kuti ena wika makandidate ponse ena 100 chakuti amene ndi amene anthu akhoza kukhala mchidi kuti tiyeni tikamve kuti kodi akonza zotani tsono ngati amene ajawa ngati simunayende nawo limodzi mwasiya mbuyo basi ndoti they won't feel obligated and kuli bwino feti bayenda tichite kaye mawiso stokuwa tione talonjera anthu amene akativotere pa tsikulo pa 16 cost benefit analysis ndipindula kwambiri kumeneko kuti kakhala umwe kuchatawazi kuti ndipita ku mawiso ndipindula chani apa chimene chikadachitika chikhala kuti ndingweleza kuti chikhala ine ndali nawo kumeneko kumene akonza zimenezo nawonso maganizo anga nani nkadati apa tikhale ndikamalika crisis meeting malomona kuti tipitirira tiyendabe tipita chitsogolo ngati zipeti chonchi amene timawerengera kwambiri sakubwera no let's have a crisis meeting amene wawa abwerenso meeting umeneko tiye nditamva tikhale limodzi vuto kwenikweni ndilagona pati kodi nanga kuti tiongole tilongosole titani tichite bwanji mukamatuka mpene muja ndoti mwamvana bwinobwino ati ndikupanga kudzoti pano tamvana mwakuti debate tikuyisuntha sichitika apa idzakhala tsiku lakulu ndipo amveni nthumwi za zipani zinazo afotokoze kuchokera pakamwa pawo amene achati nawonso atsitsa mfundo zawo yes tapanga mwakuti tiyenda motere otherwise imati nzeru zaikhala adavika nzima madzi ndiye sizimanotero ndithu chabwino amvula ndikupatseni nthawi chifukwa ampeka sambana nena kuti nkhani yitu iyo ndi nkhani ya ndale iniyo ndale zimwe zisowera kwambiri mwina ine ndiyitenga njira ina chabwino choyamba ndivomereze kuti ma presidential debate akhala ali mbali yathu ya democratic process kuyambira medinambira matipate kuti atsogoleri amene
the prominent leaders prominent kuti ali ndi aphunguso Yes. mu nyumba ya mambo ilipo ezipani zimene zili ndi aphungu ambiri zimene zili ndi coverage choice amakumana kukamba timve kuti mamuna ndani olo mkazi ndani osogolera ndani ndi process imakhala transparent imakhala consultative transparent and conservative. as consultative anthu amene akukhuzidwa ndi debate amatengedwa in confidence kumauzidwa ndithu Yes. mmene zikakhalire in terms of zochitika sikulo because imene akuvomera kuti mpaka lero mpaka pa 16 September achakwera the president wa dziko lino he's still the President of this country. so ali ndi protocol Yes. imene imapanga government political protocol security protocol decorum amene zimakhalira kodi anga akhala pando wanji akhala pati detail yawo ikakhala pati kodi zimene akuyembekeza kuti mafunso awo akapanga hingi pati Pakhani zanji. nkhani zanji because wina ndi president who is continuing who is a president ena ndi amene akufuna challenge to the same kuti mukafunsa zichani sikuti zimakhala zobisa yayi amanena kuti debate yathu tikamba funso on economy yachiwiri mwina tikakamba za agriculture yachitatu tikakamba za governance mwina makuti so that madebatantes aja atsogoleraja akonzekere bwinobwino mapita kumeneko now sumapitisa ngati mwina akayemba mayeso IMCE kuti tikaona komweko yayi tibise mafunso yayi procedure yake simabisika yayi mumavomera ndithu kuti inu mubwera tesera chakwera bwera ndikuti abwera ndi security detail yawo abweresa mpando yawo abweresa zimene zikufunika zawo mazi kodi ma toilet akafuna kuzita azikapita kuti kodi ma handlers yawo akakhala kuti kodi malo awo makonza room imene yakhoza makapanga confirm ndi anthu awo kupanga moto choncho zimene zija zimakhala transparent now ngakhale achakwera atafuna kupita ku debate personally he is not his own person he is guarded by the security protocol ya president and that must be presidential ndichifukwa khala apita ku AU apita kumene kuchangati president amakhala ndi ndondomeko yoti tikapanga takuti so apapa amatoga ndi timu yawo kukhala ngati akuwatenganso anthu aja ngati anthu amba Peter Mutharika also another president. He was a president. He was a former president. He still called His Excellency. Former Karate Kora also. Now also ena ukararede. Joyce Banda chimos. Agabambe, he has not been there yet. Ndote akapita sayembegeza koza kupanga mwaza shortcut imena ngachita ndizao. Koma ziwe kuti amene anali ma former president nda president afuna specific detail kuti iperekedwe iwo wakoza kufuna koma anthu amene apanga handle akuzonera kuti no. I can give you another example. For example, he would have preferred kuti akamaenda akhale ndi anthu security 5 koma office yawo isingavomere because security detail ya president imafuna pakhale galimoto yosogolera yakuti route liner ikhale sweeper pakhale mwakuti pakhale vene paja zofunikira pakhale choti akhoza kuzithandiza nacho ma security zimene zimakhala zikufunika so zimene zimakhala sensitive and then you cannot take him by surprise kuti mwana tikaonese kuti amapanga memorize chani no you don't do it that way so mwina ma organizers nditengepo akanakhala ndi pa organization yawo akanatengapo anthu amene amawayimiriraso anthuwa police anthu aku police anthu ena amene apanga za protocol
anthu amene amapanga za State House zochitika kuti nawonso they must carry ngakhala kuchipani akhale vele osata kuda bwino even kuti kuli function ndoti imeneyi pakanakhala inspection kuyiyesa kuti itenga nthawi yochuluka bwanji from the State House ukafika ku BICC how long will the president be there kuti akakhale kuti akapange zimene angachita so mungangoti atikaonera komweko zimene zimachitika so ndoti memo aubudula maorganizers sanapange zinthu zimene akukhala so if you don't carry these people in confidence ndi ma excellency sabwera azooneka ngati anthu oyipa achipongwe koma si achipongwe koma mwasatire zimene zimakhala zoyenera ndi chifukwa kuti mukamapanganso organize zinthu izi musamazitengere poti ndivatolankhani tifuna tingopanga muzibweretsa monso political gurus umene muja amene angakuthandizeni kuti iwe sitimapanga choncho this is unpresidential siziteka chinthu ichi mwachipanga choncho sizichitika and even the timing ya arrangement yake ikhala bwanji zimafuna zikhale ndithu moti choncho so you just have got to adjust. I'm very sure mukapanga adjust and meet some of the conditionalities zimene zimayenera for a presidential function imene ingachitike. I think Achakwera is more than ready to go. I'm also very sure you can convince Peter kuti apite because he will be interested zikakhala bwanji kuti anthu anga ulendo chisale wakakhala bwanji kaya kuti ndani ana malomba akakhala bwanji kuti azikati pasira timapepala funso likabwera akakhala bwanji zikakhala bwanji so zimenezo zimakhala ndi protocol or decor zofunikira so ngati zimene zimaziponya satani sabwera chabwino mwatipatsa information ya politics nthawi kuneyo tiyatha komabe mwina mpeka sambo 1 minute kungomaliza tinali ndi nkhani ziwiri lero mwina munayiwala pena pake mmene amakamba mvula ndakumbukira chinthu china chikaonera kuti mukawerenga ma response awiriwa ma communication awiri amene achoka ku chipani cha Malawi Congress Party ndi DP muona kuti awa ngonena kuti ife sitipanganawo zimenezo koma communication imene achoka ku Malawi Congress Party nakuti tikuona kuti pena pake sipali bwino we are willing to come we are willing to participate koma pali zina zake simunalongosole mukakonza zimenezo we will come awa ngono ife sitipanganawo mwanipeze ife izizi sitipanganawo koma awa anena kuti pakuti zina zijamaka mavula pakuti ndi pakuti tikuona kuti sipakuyenda bwino tamasukani mufotokoze kuti chincheni talongosolani izi ndizi mukamaliza zimenezi tibwera andi ndimafuna ndingokonzanso pena pake kuti chifukwa cha mmene anthu ambiri amamvetsetsera nkhani za ndale ndanoti nkhani izi ndi za ndale mmene amamvetsetsera anthu ena nkhani za ndale osazidziwa ndalewo azinoti ndekuti Achakwera athawa ayi nkhani yoti Achakwera athawa cannot arise. Why am I saying this? Ndikukamba zimene zifukwa chakuti ngati pali mtsogoleri amene wakhala pa hostile situations pa mikwingwirima yoti anthu kumati koma atuluka abwera atiyankhula mwanimvetsa ndi Dr. Chakwera. Dr. Chakwera akhala akupita ku parliament kuli manong'ono wakuti akuti kumeneko mukangofika iwo akatuluka ati kumeneko mukangofika mukangoyamba kuyankhula adzika kukuwizana akuti kumeneko mukangofika. He has gone to parliament amatuluka ndipo kuyankhula dziko lonse ndi kukachita nkhani ya debate sikoyamba Dr. Chakwera kupita akhala kupanga participate ma debates ndikukhulupirira kuti ndithu amene akupanga organize akayiwerenga response ya Malawi Congress Party nkudziunika okha aona kuti malapses amenewa alimu komanso Dr. Chakwera mwina ndi mmodzi mwa amene walemekeza kwambiri atolankhani nkuapatsa ufulu ndipo nkumamva madandaulo wawo nkumagwirana ntchito bwinobwino waleti musamenya atolankhani ndisamve zimenezo anamva atolankhani ena awaye sina kuyamika kuti koma tinene zona oloti tayankhula bwanji oloti tatani boma ili latisamala
mwanipesesaka sindikukhulupirira kuti Dr. Chakwera akhoza kungokana kapena chipani cha Malawi Congress Party fa Dr. Chakwera nanga ndi candidate wawo kuti akuongeresa MCP akhoza kungoganiza kuti tikani sabiri popanda chifukwa ndi apempha amene akupanga kuganiza zimenezi takonzani nkofunika kuti kumeneko Dr. Chakwera apite koma zimene akambazo takonzani mwinaso nkutheka kuti mukakonza kuzimenezi ngakhala DPP avomera kuti apita mthalika atani apite ngati pangakhale mwina zina zotsamwitsa malingana ndi zina zimene tikumaona mwina mkhoza kukonzanso kuti ulendo uno anthu asakayimirira kana akakhale pansi ngati akhale pano debate ikhoza kutheka bwino komanso kaya ngati pangakhale ma adjustments ena ndi ena kufuna upanga accommodate mmene status quo ili panopa. Can you work around those figures? Fanthazi zinaso kuyimirira kumatopetsa muda akasintha ulendo uno kuti anthu anthu opanga debate kumeneko akakhale pansi timaona maiko akunja amakhala pansi tonchi apa tablet chawo apa chani pasowothandizirawo kumbuyo nanga zinthu zambirimbiri zimene zikuita dziko mwina mutati mpangati just choncho muona kuti anthu ena akhoza kwanisa kubwera koma kuti mungoti basi mene machitira masiku onse popanda olofanta amasintha maonekedwe kaya ndi gesha amasintha maonekedwe amapanga rebrand inu satapanga ni rebrand ulendo uno anthu akhale pansi kumeneko osati adzingoyimirira basi nthawi zonse anthu zabwera Steve maliza modali mina 1 minute ine ndisaonjeze kwambiri ndingonena nkhani yake ndiyo mweyo kuti nzongofunika kuti ngati bungwe latola nkhani kapena kuti amene akuwunikira makamaka akutsogolera ntchito imeneyi amayenera kuti akhale pansi ndi kuwunikira bwinobwino upangiri kwambiri sitinganena kuti kulibe upangiri kuli ma senior practitioners kumene amene agwira ntchito ndi ma president ambiri osiyanasiyanazo sitinganame yayi ma former presidential advisors alipo ma former presidential spokesperson alipo kumene kuchi otera ndatola nkhani amene ajosatolera bwanji kunoti akuluakulu tatiwunikirani kuti kodi ukamapita kumeneko umakayenera ukagwada motani umayenera kufika motani angopereka ndithu dongosolija chonchi komanso pamene kuti enawo ndikuafikiranso kuti eni ake show njano zimene mina mukhoza kufuna zikhale mota zichafurukoza mvula kuti imakhala ndithu nanga state president state protocol imene kuti iyende how do you accommodate anthu ngati amene aja nanga ma former presidents umayika motani so it's not personal it's about the Malawi public ndiye kuti tipatse debate yamphamvu yonena kuti amalawi eni ake asangalale tikuyenera kuti tisate ndondomeko zonse komanso ma candidate amene tikufuna tabweretse aja akhale nawonso ndithu kuti afikire moyenerera ndi dongosolo aliyense akhale okhutira tikatero ndiye kuti tipezeka kuti hype ikunenedwa ija ikhala kuti ifika pena tiyitengera pena anthu akhala excited tikamakafika pa 16 September ndithu mvula mawu otsiriza ineyo mawu otsiriza ngongofuna kuti ningosindika kuti debate imafuna proper organization proper arrangement kuti ngakhale ma president yaja akamapita aziziwa kuti amene akakhala lead person ofusa mafuso ndi ndani andi munthu uja akhale ndi history yovomerezeka sangafune kuti mwina munthu amene sakunziwa or munthu amene amapanga ntopora mwina very combative ntowankani because you're not biased biased I mean who was shown kuti iye amakhala biased constructiveness no so you declare that person the person amene ukapanga hold zakuti ndi uyu manthu aja amamvomera kuti yes we don't have a problem imakhala ngati mediation you don't bring in a mediator who is not accepted by anthu amene mufuna kuti agwirizane you bring in a mediator you bring in a real mediator amene ali acceptable kwa anthu amene so again sakanayenera kubisa kuti amene akatipangire ofusa mafuso ndi awo yes as somebody has said zanga adakalira pali anthu endo ali Osman there have been a presidential zakuti alipo ndithu amene these are experienced people and ujanalipo nthawi ina anali ku MBC ngati DG these are experienced. Robert Benson Temple. Yes. These are experienced individuals. They will. I'm very sure the presidents will
have no problem listening to individuals. I think, but some will take offense if you saw some combative atuankana menafuna onese kutiwo ni madoro and wajakale na uti ya wayai. We have known him to be biased. Fusa afuna kuti mwina mpangisa manyazi msogoreri. So that must be known. Who is going to do it and what are the questions, detail, time expected yanke and wajaka kalabwanji protocol yao njamtu ndwanji. What will be the accepted decor, as you've said, any physical challenges. Sanga immediately and Tavaidar. You've got to accommodate either by bringing in Mpando or Tarikirapo Kunubino or Kara properly managed. Jojo's managers in Makara they organized. So this year, Nabisa, these people will be less willing. So you should understand this is not a debate. It is a debate so the focus is on the debatants, not on the officer. So I think now that the two senior leaders have said no, they should go back to the drawing board and quickly reconvene and say, Bangi adjust. Otherwise, it will be a lifeless type of debate. Your second incumbent, your second immediate past president, Amina Narip, Sizikarabono win. So we should not be seen, Kudimina Jaguera, Abanga chicken out. No. Chukane out the Abanga meet certain conditions at an available. So quickly go. And for the future, make sure that you carry on board all those that they are going to be debating by bringing their senior members. When a chief of staff, when a chief PRO protocol or bomber, as bank attend my meeting so that they take into account the required protocols. Our security, our next one is Karabaj. Very good. In I think it is a development which we must all applaud. And in Jodimana is bank attached to legacy, Chakwera, these first 5 years, continuing that the Njanji is one of the Ana or Aberegedum administration legacy Chakwera. I think that is going to be very important. Ndathokoza kwambiri Mr. Mvula kuti munabwera kukhala nafe program ya Timvetse. Thank you very much. So ndithokoze Steve Dakalira munabwera kukhala nafe umanso sindikuyiwala Mr. Kevin Mbeka Sampo lerolo munaloyambirira mwayankhulu mumaliza. Ndathokoza kwambiri chifukwa sindandolakana kwambiri. Kumapeto kwenikweni ndikuthokozeni nonse omwe mumatitsatira pa MBC Television komanso MBC Radio 1. Dzina langa Blessings Echileuka mukoma nonse.